O, zdravo, to sam ja, Čika Zdravi, koji uči đake male. Danas ćemo da čitamo lektiru. Pomoću vam da napišete svoju prvu lektiru pod nazivom Ježeva kućica. Ko je autor, ko je glavni lik, ko su sporedni likovi, šta je poruka ovog djela, koja je vrsta ovog književnog djela, to ću vam reći poslije čitanja. A sad pripremite svoje olovke, pripremite svoje knjige i da zajedno učimo lektiru. Branko Ćopić, Ježeva kućica. Slavni lovac. Po šumi širom bez staze puta Ježurka Ježić povazdan luta. Lovom se bavi obnoć i obdan s 300 kopalja naoružan. I vuk i medo, pa čak i ovca poznaju ježa slavnoga lovca. Jastreb ga štuje, vuk mu se sklanja, zmija ga šarka po svu noć sanja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Lino pismo. Jednoga dana vidjeli nismo, Ježiće kažu dobio pismo. Medeno pismo, pričao meca, stiglo u torbi poštara zeca. Adresa kratka, al se razumije, za druga ježa na kraju šumi. U pismu piše: Ježurka brate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara guskinim perom, divno li šara. Dođi na ručak u moju logu, požuri samo, ne žali nogu. S punim loncem i masnim brkom čekat ću na te, požuri trkom. Nježno te grli medena lica i pozdrav šalje tvoja lisica. Jež se veseli, na gozbu veli, tu šale nema, hajde da se sprema. Ježurka Ježić lukavo škilji, pregleda bodlje i svaku šilji. Ako bi usput došlo do boja, neka bude spremna odbrana moja. Kod Line kuće. Sunčani krug se u zenit digo, kad je Ježurka do Lije stigo. Pred kućom logom kamenog zida Ježurka Ježić svoj šešir skida. Klanja se smješka, kavalir pravi, biranom frazom lisici zdravi. Dobar dan, Lijo, vrlino čista, klanjam se tebi sa bodlja 300. Nek perje pijetla krasi tvoj dom, kokoš nek sjedi u loncu tvom. Guskino krilo lepeza tvoja, a jastup neki patkica koja. Živjela večno u miru, sreći, nikada lavež ne čula pseći. I još ti ovo na kraju veli, ja sam za ručak trbuhom cijeli. Otpoče ručak, čaroban bajni, jež i Lija od masti sjajni. Jelo za jelo, samo se niže, Ježurka često zdravicu diže. U zdravlje Lije i njene kuće za pogibiju lovčetak žuće. Niže se ručak, 4-satni, zategnu trbuh ko bubanj ratni. Noć. Evo i noći nad šumom cijelom nadvi se sutom sa modrim velom. Promakne samo leptirić koji i vjetar noćnik listove broji. Utihnu šuma, nestade graje, mačkama divljih oči se sjaje. Skitnica svitac svjetiljku pali, čarobnim sjajem putanju zali. A sova huknu svoj ratni zov, držite se ptice, počinje lov. Rastanak. Ja moram kući, njuškicu briše, Ježić se diže, dosta je više. Dobro je bilo, na stranu šala, lisice draga, baš ti hvala. Moja je kuća čvrsta ko grad, prenoći u njoj, kud ćeš sad?
Tako ga Lija na konak svraća, a jer se brani i odvraća. Zahvaljujem se pozivu tvom, ali mi je draži moj skromniji dom. Ostani kume, Lija sve guče, moli ga, zove, za ruku vuče, ali jer tvrdoglav osta pri svom, draži je meni moj skromniji dom. Šušteći šumom jež mjeri put, kroz granje mjesec svijetli mu žut. Ide jež gunđa dok zvijezde sjaju, kućico moja najljepši raju. Potjera. Ostade Lija, misli se vraga, što mu je kuća toliko draga. Kad ježić tako žudi za njom, bit će to bogme bogati dom. Još ima možda od perja pod, pečene ševe krase mu svod. Ta kuća, vjeruj, obiljem sja, poći ću kradom da vidim ja. Vuk. Požuri Lija, nečujna sjena, papir je meko, noga je njena. Dok juri tako uz grobni muk, pred njom na stazi stvori se vuk. Grr, kud žuriš, kaži der lovcu, možda si negdje pronašla ovcu. Idem da doznam, Lija sve duva, zašto ješ kuću toliko čuva. Kuća trice, veli vuk zao, ta ja bi svoju za jagnje dao. Poći ću s tobom jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Medo. Dok jure dalje brzo ko strijela, srete ih Medo, prijatelj pčela. Sumnjiva žurba, Medo ih gleda, možda ste našli jezero meda. Ne nego maštu golica moju, zašto jež voli kućicu svoju. Kućica glupost, moje minjuške, sve bi dao za gnjile kruške. Za satić meda daću je svakom, govori Medo na jelu lako. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Divlja svinja. Sve troje jure ko divlja rijeka, odjednom evo kaljuga neka. Divlja se svinja u njozdi banja, pospano škili i jelo sanja. Hrnji junaci, sumnjiva trka, negdje se vada bogovski krka. Poskoči svinja, glavina prava, a vuk joj na to objašnjava. Tražimo razlog, blatnjava zvijezdo, zašto jež voli rođeno gnjezdo. Rođeno gnjezdo tako mi sala, za pola ručka ja bih dala. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Pred ježevom kućom. Svi jure složno ka cilju svom, kud god prođu prasak i lom. Pristigli ježa glede on stade, kaj neke stare bukove klade. Pod kladom rupa tamna i gluva, prostirka u njoj od lišća suva. Tu ježić uđe, pliva u sreći, šušti i pipa, djelit će leći. Namjesti krevet od pedra duži, zjevnu pa leže i noge pruži. Sav blažen, srećan, niže bez broja, kućice draga, slobodo moja. Palato divna, drvenog svoda, kolijevko meka, lisnatog poda. Uvijek ću vjeran ostati tebi, ni za što ja tebe mijenjao ne bi. U tebi živim bez brige, straha i branit ću te do zadnjeg daha. 3 galamdžije. Medvjedi svinja i sa njima vuja, grnuše gromko prava oluja. Budalo ježu, bodljivi soju, zar tako cijeniš straćaru svoju? Koliba tvoja prava je baba, krov ti je truo, prostirka slaba. Štenara to je, tjesna je gluva, sigurno u njoj imaš i buva. Kućicu takvu hvališo mali, za ručak dobar svakom bi dali. Rekoše tako njih troje, ljuti dok mudra Lija po strani ćuti. Ježev odgovor. Diže se ježić delija stara, galamdžijama odgovara. Ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. Prost je i skroman, ali je i moj. Tu sam slobodan i gazda svoj. Vrijedan sam, radim, bavim se lovom i mirno živim pod svojim krovom. To samo hulje nosi i vrag,
za ručak daju svoj rodni prag. Zbog toga samo vas troje znate, čestite kuće i nemate. Živite, čujem, od skitnje, pljačke i svršit ćete naopačke. To sluša Lija, pa sudi zdravo. Sad vidim i ja, jež ima pravo. To reče, klisnu jednom čuviku, a ono troje digoše viku. Jež nema pravo na stranu šala, a i ti, Lijo, baš si budala. Kraj. Šta dalje bješe, kakav je kraj, pričat ću i to poslušaj. Krvnika Vuka, jadna mu majka, umlati brzo seljačka hajka. Trapavog medu o kuku lele, do same smrti izbole pčele. I divlja svinja pade ko kruška, svače je zimus lovačka puška. Po šumi danas bez staze puta, ježić, ježurka, lovi i luta. Vještak i majstor u poslu svom radi i čuva rođeni dom. Radoznalci, nadam se da je bilo zanimljivo. A sada uzmite olovku i svesku da napišemo ono što smo naučili danas. Radoznalci, nadam se da vam je bilo zabavno dok smo zajedno učili. Sve vas pozdravljam. Vaš Čika Zdravlje.